Yana, mangangalakal naman kita. Adi, may nagpaluto karan 100 la ini ka tawo. Amo adto, gab-i pa la, gin-cremate ko na ini nga manok. Para pagkakinabuwasan pagprito, goods na goods. Nanunuot an linamnam. Amo adto, nagbutang la ako didi hin asin, Magic nga may sarap, paminta nga mismo. Tapos syempre, damo nga lasuna para mahamot ba. Nagbutang gihap ako hin patis, pampadugang hin pag-ad. Tapos syempre, bunay. Kay amo ini hiya it magiging binder. Tapos syempre, pag ako nagpriprito ngani hin manok, diri ko gintitipid hin mga pamparasa. Asya, nagbutang ako didi hin ground oregano, tapos syempre, oregano leaves nga whole. Tapos para dugang nga smoky flavor, bisan prito hiya, ngan gutiay gihap nga spices, nagbutang ako didi hin Cajun powder. Tapos nagbutang na ako hin cornstarch. Ginbutngan ko liwat hin suoy para pampabalance. Amo la iton akon mga pamparasa kay baga damo na an akon kulang didi nga mga ingredients. Kahuman ko mag-cremate han manok, aw, kay magtitiros-tiros na ako hiton para aton side effect nga mga utan. Amo na ini an side effect nga mga utan. Ira man ini request nga sugad ini mixed vegetable la. Asya to, nagtiros na ako hin carrots, singkamas, ngan hin sayote. May-ada pa hini Baguio beans, pero diri ako nagtiros. Tapos, kahuman ko magtiros hini nga pan-side effect nga mga utan, adi, may-ada liwat didi an pangkumpleto hin pampakaturog. May-ada didi mango gulaman. Kanan 200 pieces lugod ini hiya. Tapos, syempre, diri pwede mawarayan an mga dragon. 200 years later. Adi na, pagkakinabuwasan, ready na adi. An crinimate ko nga manok kagab-i, ginsawsaw ko la hin harina, tapos amo na adi it iya postura. Tapos, diretso na deep fry. Gintatakpan ko la para mas crispy ngan madali maluto. Sigurado nga lutong-luto it sakob. May-ada ko ngay-an gihap didi speed meter para pagkikita temperature kon sakto na it pagkakaluto. Kaso, waray ko naka-video kay busy na. Ti an akon pagluto han utan, waray ko na liwat ka-video. Adi na la lugod an akon na video. An nagfa-pack lunch na. Amo la ini, simple la ini nga mga pagkaon. May manok, may sweet and sour nga isda, ngan may-ada side effect nga utan. Human namon pag-pack lunch, bago namon diri ngadto simbahan, kay waray gad anay ako magpaurhi. May-ada man sobra nga styro. Kay syempre, napaka, ginbutngan ko liwat an akon hin pagkaon. Syempre, diri mapaurhi, mapapaanay. Tapos syempre, kay dragon, makusog kumaon. Ito patawara, pati an dessert, ginpapa ito dayon. Human ko papa, diretso na ako nagdara han mga pagkaon ngadto simbahan. Usag, huy, ngani tan timing pa gud, nakigdurungan man ini nga mga litson, nagpinakita pa ha akon. Maaram na hira nga diri kit naglalaway hin nakita kito. Huy. Balitaw, amo na adto ini, nakadin ha sakob han simbahan. Amo ini an ganap, bagat may karitsuhan an mga CWL. May-ada tikang ha mga iba nga lugar nga namasyada pakadi. Asya adto, nagkaurusa hira, tapos nag-order hira hin mga pagkaon. Sige, nak-alsa hini nga mga pagkaon ngadto ha sakob. Ginhinunahuna ko gud, karasa pagkudli hit panit hit ha aton nga litson ba daw kay adi la ha gawas. Kaso naisip ko, ayaw na la kay bangin ako isgan ni Jesus. Ada, asya la adto, sugaron ta la anay. Kita na la kita ha akon next video. Damo nga salamat. Bye.